Um, pan o'n i'n blentyn, o'n i'n uh, hoffi mynd ar beic, o'n i'n hoffi cerdded ac o'n i'n hoffi chwarae'r piano. Um, pan o'n i'n blentyn, mi o'n i wrth y fodd yn mynd ar y meic, um, ac mi o'n i hefyd yn hoffi gwneud karate. O, pan oedden ni'n blentyn, oedden ni'n hoffi chwarae ar y stryd. Roedd dim llawer o geir, felly oedden ni'n chwarae criced, chwarae pêl-droed, chwarae cuddio, unrhyw beth tu allan, efo criw o fechgyn. O'n i wrth fy modd yn chwarae efo fy mrawd a'n chwaer, um, chwarae allan, chwarae yn y tŷ, um, bob math o bethau dychmygol. Pen o'n i'n blentyn, o'n i wrth y modd yn crwydro'r coed, cerdded, oedd gynnau gi, a'r mynd â'r ci am dro, helpio'n nhad i hel coed a garddio, ac o'n i'n hoffi chwarae. Oedden ni allan trwy dydd yr adeg honno, yn y coed, yn gwneud dens a rhyw bethau felly de. Ia. Yeah. Pan o'n i'n blentyn, o'n i'n hoffi uh, helpu ar y ffarm. Um, hefyd o'n i'n chwarae peth pêl drod. Felly, ie, uh, yeah, oedd rhan fwyaf o'r amser um, pan o'n i'n blentyn yn mynd yn helpu ar y ffarm, gyda, ar, y, ar y ffarm odro uh, gyda mam a dad a'n frawd. A wedyn o'n i'n mynd i chwarae pêl drod wedyn i dîm, uh, dîm Bancos Felen, felly o'n i'n chwarae gyda nhw hefyd. Roeddwn i'n un o'r plant trist hynny oedd yn licio gwneud llyfrau. Dim byd gwell gen i na cael dalen, uh, tudalen o bapur ei blygu ni, dau dudalen o bapur yn well beth, plygu nhw i wneud llyfr, a wedyn gwneud lluniau a sgrifennu stori o dan nhw. Pan o'n i'n blentyn, o'n i'n byw ym mhentre Llanuwchllyn ger y Bala, ac o'n i wrth fy modd yn adrodd a canu ac chwarae rowndys.